Uyku apnesinin, uyku sırasında kısa süreli, birkaç saniyeden bir dakikaya veya daha fazlasına kadar, solunumun durduğu, kesinlikle tehlikeli bir durum olduğu kanıtlanmıştır. Bu, gece boyunca birçok kez meydana gelebilir ve normal nefes almayı ve uykuyu bozabilir. Sonuç olarak, hasta şunları alır: kronik yorgunluk. Apne, uyku sırasında vücudun tamamen iyileşmesini engeller. Sonuç olarak kişi gün içinde yorgunluk ve uyuşukluk, sinirlilik ve konsantrasyon azalması yaşar. Sık apne atakları kandaki oksijen seviyesinde dalgalanmalara neden olur ve bu da aşağıdaki hastalıkların gelişme riskini artırır: arteriyel hipertansiyon, yüksek tansiyon, koroner kalp hastalığı, felç, kalp ritim bozuklukları, örneğin atriyal fibrilasyon, kalp yetmezliği. Metabolik bozukluklar, uyku apnesi obezite ve tip 2 diyabet riskini artırır çünkü uyku sırasında vücudun zayıf işleyişi, vücudun kan şekerini düzenleme ve iştahı kontrol etme yeteneğini bozar. Ani ölüm riski artar. Şiddetli uyku apnesi türlerine sahip hastaların, özellikle önceden kardiyovasküler hastalığı olan kişilerde, uyku sırasında kalp veya solunum durması yaşama olasılığı daha yüksektir. Kronik oksijen eksikliği ve düşük uyku kalitesi, zamanla hafızanın, konsantrasyonun ve bilişsel yeteneklerin zayıflamasına yol açarak demans gelişme riskini artırabilir. Düzensiz uyku ve sürekli yorgunluk, depresyonun, anksiyete bozukluklarının gelişmesine ve yaşam kalitesinde genel bir düşüşe yol açabilir. Uyku endoskopisi veya uyku endoskopisi, KBB organlarında yer alan horlama ve obstrüktif apnenin nedenlerini teşhis etmenin tek yöntemidir. Üst solunum yolunda horlamaya veya solunumun durmasına neden olan bir tıkanıklık, tam olarak hangi seviyede olduğunun belirlenmesine yardımcı olur. Prosedür, uyuyan bir hastanın doğal durumunu simül etmek için klinikte ilaçlı uyku koşulları altında ayakta tedavi bazında gerçekleştirilir. Hastanın sabah aç karnına gelmesi istenir. Hayati belirtileri izlemek için monitörlere bağlanır: nabız, kan basıncı, solunum ve kandaki oksijen seviyeleri. Sizi uyutmak için intravenöz olarak bir ilaç enjekte edilerek doğal uykuya mümkün olduğunca yakın, sığ bir uykuya neden olur. Hasta uykuya daldıktan sonra doktor üst solunum yoluna, burun veya ağızdan ince, esnek bir endoskop yerleştirir. Endoskop, doktorun solunum yolunun durumunu gerçek zamanlı olarak izlemesine olanak tanıyan bir kamera ile donatılmıştır. Endoskopi tamamlandıktan sonra hipnotik ilaç durdurulur. Hasta uyanır. İlaçlı uykudan kurtulmak genellikle birkaç dakika sürer ve hafif baş dönmesi hissedebilirsiniz. Hasta bilinci tamamen yerine gelinceye ve yaşamsal belirtileri normale dönene kadar gözlemlenir. Endoskopi ve polisomnografiden elde edilen bilgilere göre tedavi yöntemlerine karar verilir. Bunlar konservatif yöntemler, yaşam tarzı değişiklikleri, CPAP cihazı kullanımı veya alt çeneye özel çıkıntılı splint kullanımı, ilaç tedavisi veya cerrahi müdahale olabilir. Belirlenen engelin nedenlerini ortadan kaldırmak için